Dimapur Town food vendors khan pra aji District Deputy Commissioner laga office laga bahar te peaceful protest loise. Etu protest rakhia tu district administration pra vendors khan ke main town jaga pra hatai kena supermarket te tai khan laga business kuribole dia karne ase. Vendors ekta pra Hornbill TV ke kotha kura homoi koise ki tai khan city town pra supermarket te jabole tai khan karne diktar ase. Ahibi detail report sabo. To Hornbill TV ra itya ra yate food vendors khan itu Notun Bosti, Khermohol aru City Tower la jaga te buhia khan ke kotha kurishe, kun yate itu ADC ke kotha kuri laishe, Dimapur la ADC ke. To kotha kura homoi tahan la demand to ki ase koile itu itya district administration to tahan ke yate City Tower pra aru dusra jaga khan pra shift kuri kena supermarket jabi koi ase. Hoile bi tahan itya tahan la demand to ki ki hoile bi City Tower te hi hobo koi ase. Aru tahan pra koa to itu tate food cart thakia khan hoile bi dhakai kene supermarket tak jabole dukh ase koine bi janai dishe. Hoile bi on the other hand district administration pra koa to tate ina food cart khan evening te thaki ja to traffic congestion bishi hoi jai aru tare la usor area la residents khan pra koa to awaz bi bishi ase aru morning te uthia time te letera khan bi bishi pai ina koi kene bi complain kura nimite ekta tahan decision loa la ase koishe. Aru apni khan tu kun khan ase aru aji yate DC office Dimapur te ki nimite ahina ase? Ami khan tu thela chola khan na City Tower laga etu khan la ase. To ami khan tu, ami khan bi etu pura hi pet choli ase aru ami khan tu etu pura baki uthai kena dukan te loi kena hi ami khan etu hi loi na bikai na aru etu hi next din te tai khan ke terai na. To etu bon ek mahina upor hoi jaise ami khan ke bon kuri dia tu. To ami khan tu bacha khan ase, school jai, ami khan la etu pura hi ghor bhara chole na. To etu enika bon kuri dise koile to ami khan tu kinika ghor cholibo? To mohan itya itu business kura youths khan, Naga youths khan la bi kotha kuri ase na, hoile bi administration hoile bi para tak apni khan ke adjust kuri na, keeping in mind the traffic congestion aru inika dukan khuli jaile to awaz khan neighbors khan la bi huni ase na, to apni khan bi para tak by any chance ina adjust kuri na supermarket te jabo na paro, administration ba request kura nishina? Mohan to supermarket na paribo. Koa nishina tahan bi koishe stall mohan to dhakai na lui jabo na paribo. Aro bishi bhag to maiki khan he ase, ama khan ase bishi bhag to. Ekbar apni khan bhabna kuri sabi, ekta ama ba stall iman dhaka, iman bhari dhakai kena kinga lui jabo? Eba bhabna kuri sabi. Aro notun jaga te jabo, kinga set up hobo? Mohan iman sal buhi na aishe, ajikali he electricity khan mohan dukandar khan ke alop morom ba dibi na kuna, ajikali khota kuribo parishe. Iman sal hoishe, hoile bi ajikali he adjust kuribo parishe de mohan de. Eta bhabibi, notun jaga te jabo, mohan kinga adjust kuribo? Bhabna la kotha. Aro mohan supermarket te khulibi koi ase. Piche te night carnival khan ahi jabo. Etu time te mohan kote jai jabo mohan to? Mohan ke khetai dibo. Nohole to mohan kuri kuri na ahibo. Aru thik season time te mohan tahan ke poisa dibo. Enga bi nohoi to na. Etu karne etu ami bhabna kuri dile to bishi thanks ase. To apni khan itya tak to timing to follow kuri na ahi ase na nai? 6 pra 10 tak to? Enika tu aha nai de, enika tu ini 11, 12, kunba 2 baji enika tak tu ahi ase. Acha, to apni khan la bhabna de hoile to itu timing tahan dia to apni khan follow kurile napari na, tahan timing na dile bi 2 baji, 1 baji, 3 baji tak ja to apni khan la bhabna to kine ase, apni khan tare la usor de residents khan ki bi apni khan laga itu bhabna to kineka ase, tahan letera khan morning de uthia letera khan ina thaki jai kuishe, awaz khan bi ina hoi jai kuishe na, awaz bishi hoi na tare usor residents khan dukh pa ase koi ase. To apni khan tare to apni khan ki kowa? Hoi, ami khan la galti bi enika bi hobo pare na, ami khan laga enika galti bi hoi jabo bi pare. Hoile bi ami khan bi itu itya bon kuri dise, itya ami khan bi jane na, itu la follow kuri kena jabo ami khan bi, takhan ki koi kena ahe na, itu hi, itu la hisab pra hi choli kena ami khan bi sob manu sapha saphi kuri kena hi jabo. First te achanak para mohan ke bon kuri dise, like, itu apuni laga flyover itu kiba Burma Camp la na, itu problem karne na, tate rasta biya hoi ase. To itu la tu rukhai kena, itu la te heavy vehicle chulibole karne, mohan laga City Tower la line la rasta tu itu khulibole karne, sob parking tu hatabole karne 2 days la time dise police khan ahi kena. To eneka kura tu mohan bi thik ase koina agree kurise, agree kuri kena next morning te mohan paper te pa tu, like, mohan jaga tu occupied kurise, parking la place tu, itu problem ulaise. To mohan tu eku jaga occupied kura nai, eku problem bi mohan dia nohoi na. Kile kule tate restaurant khan bi khuli ase, manu whole night, like, gari tu parking thake. Dimapur tu City Tower tu main point ase na, itu sob bujibo lage na. Hoile itu nabuji kena direct paper te dia tu mohan stall khula khan tu state boundary khan tu mohan he tate eneka occupied kuri kena ase koa tu na, itu tu ketia bi nohoi de. Moikhan tu after 6 open kuri ase. Hoi, kunba kunba kotha namani kena juldi khuliye pare na. Etu khan tu tahan bi traffic rules hisab te tu traffic khan ahi kena complain kuribo lage na. Hoile etu complain eku nadi kena achanak pura enika bon kuri dise na. To moikhan etia ADC ke manga tu, ADC pura kowa tu takhan tu DC aro commissioner, DMC aro business association tahan charjon pura tu meeting kurise kuise. To tahan meeting kuri kena kowa tu like location karne na. Location tu relocate kuribole ase. Hoile tahan location tu moikhan supermarket te pathabole la planning ase kuise. Hoile moikhan request kora tu like moikhan tu City Tower he lage. Moikhan tu tate supermarket jabo naparibo. District administration pra traffic jam la reason dina ase na? Apni khan la bhabna te hoile etu traffic congestion thaki ja to tahan la reason to valid ase na nai? Etu tu na eni ase de, tahan parking la kotha kowa tu na. Moikhan tu kobo de, moikhan la stall khola karne nohoi, hoile 90% parking gari thaka tu rati te tu, etu tu restaurant khan la ase de. Club restaurant khan, taikhan laga mane upor te manu khai, niche te gari parking kore de. Etu khan 90% gari ase. Aru moikhan tu 10% manu ahi kena tate ekjon duijon park kuribo. Apni ene rati te apni khan kitiaba tu ahi sabi media khan bi. Tate kiman jon thake koise tu 10 jon manu, 20 jon manu bi nathake. Sob la stall te milai kena rati te tu. Hoi, season la kotha alag ase, but unseason la kotha bi moi koi ase na. To tate tu iman gari dui tinta para fat parking kuribo, khabo, kunba tu jai kena, "Oh, phale alak jate parking kuri kena, oh, Peter, apuni etu saman ani dibi na," koina moi ke enika mange. To sob laga bi enika ase de. Hoile main parking tu tate manu restaurant khan laga ase. Eku beya tax bi aha nai de. Bitor manu hobi kun la bi tax nai. Legal taxation tu denika DMC laga 10 rupees ahe per day, eku problem nai. Aro ekta ase, moikhan tate business association laga mane union ase na. Business union la tu tahan ke 10 rupees diye per day. Itui ase duita. Aru kun ki bi nai de. Moikhan bi pura likha iman bi nohoi, enka bi koa nohoi. Alop solop hoile bi pari kena, puri kena, ama baba khan iman dukh kurina moikhan ke enka yate khara kuribo parishe. Hoile bi moikhan tahan kinga moikhan ke sai na aishe, enka dibo naparile bi, at least alop solop hoile bi, at least din te bhat khabo kura la hisab pa hoile bi tahan ke sabo koina moikhan enika khara kurina, youth khan enika moikhan khota kurina enika stall kuri ase na. Etu itya moikhan etu la updates khan aru dini jai thakibo. Itya karne iman hobo. Moi reporter K Christine Yuke ho with camera person Wong for Hornbill TV.